Malɛ Peter. Mal mi gɔaa. Ci kam wi̱dä. Mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa, ci thiaŋ mal. Mal puɔ̱nydu. Yio̱w bä ji̱. Yio̱w bä. Ɔ, gɔaa. Wä raan ni Kuɔth Nhial ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ. Ɛ, ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn diaal. Yɛn nɔ pa̱ny kɔn diaal kɛɛl. Ɛ jɛn pa̱ny. Ci lɔcda tɛth ɣöö cakɔ ji̱ bä jɛ. Ɛ jɛn. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɔn cakɔ kɔn ben cäŋ i̱. Ŋa̱c yɛ ca ben cäŋ i̱. Ci nɛy i̱ bä guir. Ciɛ jɛn. Nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn tɛth kɛ nëndu. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci kɔn ŋi̱eec mëëdan. Tɛkɛ män ti la yɔt kɛn ni mëë kɔn gaat ti tian ni ram mëë pith nɛy pith ɛ cuɔl. Tɛkɛ wuni bä ti lar kɛ jɛ. Tɛkɛ nɛy ti ya ŋi̱i̱c kɛɛl duel Kuɔth. Tɛkɛ nɛy ti ci pith. Tɛkɛ lɔcdiɛn kä go̱r kɛ ba jɔwdu ba liŋ. Mɛri kɔn lar ta̱yɛdan ɛ wee ji̱ duel Kuɔth kɛ nhiam dap ji̱ kɛ ruɔ̱n ti ŋi̱i̱c jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɛnä nɛ Kuɔth ka̱n gɔ̱a̱r. Ɛ jɛn. Ala ɣöö cäŋ ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r dee kua ɣöö min ca lar ɛ ŋäc lo̱cni i̱ kɛnɛ ŋäc warɛga. Ɛ jɛn pa̱ny. Ɣän duŋni nɛ mɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ni mɛ ɣän gat. Ɛ jɛn. Mɛ tɔt. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Ala ɣöö tɔ diaal tɔ ci lar kɛ lat tɔ kɛ ɣöö bi ti kɔn. Ɛnɛ dee bɛ tɔrɔ kulɛ mɔ jiäk bi nɔmɔ kulɛ ben jɔk ben kɛ jɔk. Ciɛ jɛn inɔ. Dap jɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ala ɣöö dap jɛ kɛɛl kɛ ɣä mɛ kual lɔ gua̱n jiäk ni mɛ. Riɛt rɔ cɔal kɛ ɣä Peter Cuɔl Puɔtɛ. Ɛn ɔ gua̱n jiäkni, lo̱k ɛn ɔ gua̱n jiäkni, gua̱n jiäkni. Mëë da̱ŋ gua̱a̱r wanɛ nɛ ci gua̱th a näk. Mëë ci gua̱th a näk gua̱n gua̱a̱r a yam gua̱th a näk. Bä kɔk ba cam. Dholi wä bɛl wä ciɛ. Bä yan lɛ col. Wa mëë ca yaŋ mɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r, wa jɛn ɛ cuc tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Yaŋ kɛ nhiam ɛ yaŋ mi ca buɔk. Ɛ ya̱a̱n ɛ mi ca buɔk. Mi ca buɔk. Guur kiɛ mi ca buɔk. Mi ca buɔk kɛ ci da̱r. Okay. Cu guur kɛ wä mi ci buɔk na naŋ. Mi ci buɔk na naŋ ɛ yaŋ. Ɛ rɔɔdɛ luaak. Ɛ rɔɔdɛ luaak ɛ jɛ. Bä lɛ col. Mɛ ci na rɔɔdɛ luaak ɛ jɛ. Ci bɛl ciɛ. Duundɛ ɣöö jɛn. Ni gua̱a̱th ɛmɔ a ŋot ɛ kɛn bɛl ciɛ. Dini mɛ kɔ. Bɛ ya lɔŋ, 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 mi ɣän mi do̱r yɛ. Bɛ ya lɔŋ. Wa cuɛ moc ni kɛ waŋdä mi cɔal i̱ mi̱i̱t. Mi̱i̱t la ni ɣä yɛ. Bɛ mi̱i̱t ni nɛnɛ. Bɛ min tɔc. Kɛ min döl. Ba bɛ lɛl yɔw wee kɛ wa bä guic. A wa mäni mëë ci nɔmɔ ku tuɔɔk wä cɛ ku jɛ wä wä la. Wä jɛ wä jɛ nɔmɔ cu. Kä mëë ca bä guic mëë cu ben la. Mëë cua ca la la wä lɛ ma lɛ la. Mëë ca bä guic ma nɔ. Okay, gɔaa, mi nan ci thiec dap ji̱ kɛ ruɔ̱n ti ci wä kui̱c ɛ bä kɛn gɔaa. Ɛ dämɛ dee ria̱ ri̱c jɛ diɛn. Kä ri̱c ni. Ɣän Puɔt Cɔt Gɛɛr cɔal i̱ Pɛn Gɛɛr. Ɔ, ji̱ Puɔt Cɔt Gɛɛr. Kɛ ruɔ̱n wut mi cɔal i̱ Tuɔ̱k Kuac Baba. Dap ji̱ wi̱ni. Dap ji̱ kɛ tuɔɔrɛ. Ɔ, ni wanɔ. Ni ɛn dhɔt dee ni wɔ. Ga, shukran. Kä mëë kui̱ wä rɛy ŋɔ̱thä kä bi la Christian. Jɛn. Rol mi dak Christian ni mëëdan. Tuɔɔk yɛ dir ni̱n di. Mëë tuɔɔk yɛ. Ɣän dhɔl mi nyiɛŋ ŋä nɛnɛ. Mi cɛ nyiɛŋ ɛ tɔ̱. Mi cɛ ruac Kuɔth kä ben. Cu ɣän kua̱r dhɔl mi pɛl. Jɛn. Alo ɣän tuɔɔk ɛ ruac Kuɔth ni ci ni ɣöth ci ni wä ni Jɔ̱ɔ̱n Nathɛr. Ni kä mi la cɔal i̱ dhɔl gɔɔk ca thiäk ɛn mi cɔal i̱ luɔk piny ni. Jɛn. Jɛn cua̱r ruac Kuɔth wä liɛŋ kä wun cɔal i̱ Peter Rɛɛt Gua̱a̱c. Wän wut mi cɔal i̱ Gat Wan Rɛɛt. Jɛn ram mi tuɔɔk ruac. Jɛn ram mi wä ŋi̱i̱c. Jɛn ram mi ŋi̱i̱c. Ala ɣöö mëë ci ni ben kä Burbiey. Kä mi kun ala wä kui̱ mac kɛ wei. Ala ɣöö ni wä ruac Kuɔth cu ben nyɔk jam. Ala. Mëë ci ni ben. Kä fi go̱o̱r wanɛ. Dhɔra kä duɔrɛ. Rut wä cuanɛ ŋi̱eec kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Thil nɛy pastor mi laŋ nɛy. Lanɛ bä lanɛ jiɛn i̱ kui̱ yiër ɛmɔ. Bi nɛy ben kɛt ni ɛn thuwaak ɛmɛ i̱ yɔ. Mi loc nɛy wi̱c ɛ da̱k kä duɔrɛ. A lanɛ ben ɛ kɛn ɛ thuwaak kiɛɛr go̱o̱r ɛmɔ. Bakɛ kɛn i̱ yɔ bakɛ kuɛn. Ba yɛ bä ŋi̱eec. Ba nɛ wä ŋi̱eec, ba nɛ wä ŋi̱eec, yɔ ci ŋi̱eec da̱k thuɔ̱k. Ba rɔ yɔ kac kui̱. Ba kɔ diaŋ pac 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 ba kɔ diaŋ pac pac. Ku nɛ te run diɔk ŋuandiɛn yuk kɔn nɛ kulɛ moc kɛ pastor. Inɔ. Ɛ pastor mi cua di mi dan ɛ mi lak. Ɛ pastor ɛ laka. Ɛ gar mi cɔal i̱ Philip. Kɛn gar mi cɔal i̱ Gabriel. Kɛl ɛ dhol mɔrni kɛl ɛ dhol ja̱a̱n. Okay. Lakɛ nɛ te ni wun mi cɔal i̱ John Jɔɔ Cuɔl thi̱n. Okay. John Jɔɔ Cuɔl Kuny. Mëë kua gua̱a̱r ɛn ɛ gɛrɛ. John Jɔɔ Cuɔl kɛn ɛ wut cɔal i̱ Peter Galɔr. Mi bar. Kɛn tëë te thi̱n. Kɛn ɛ da̱a̱r ɛ wä tɔ̱. Kɛn ɛ wä gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ cɛ kulɛ bɛ lɛ kɔ Peter Lul. Kɛn ɛ Peter Lul ŋuɔ̱t. Cuɛ gua̱a̱th mɔ kulɛ bɛ. Cuɛ kulɛ bɛ. Cä nɛ ya nɛ lap. Okay. Kä wä duk kä wä duk cak kɛ diit. Ɛ dhamanidiɛn. Kä ɛ wi̱ni. Wä Kuoth ji̱ moc kɛ diit ti puɔ̱ny ni jɛ. Ɛ jɛn. Ɔ min kuec jak ɛn ɣöö bä puɔ̱ny kɛ diit. Kɔn ci nɛ i̱ ɣöth. Min ci nɛ i̱ ɣöth. Kɔn ca wä ben ca wä. Ca ɣöth kä min cɔal i̱ puɔ̱ny. Ɛnɔnɔ. Min ca wä ben ci nɛ cop dhɔr a wä tuɔɔk kuam wi̱i̱ ba ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ni ŋäc ɛn tɔɔr wi̱i̱ ba. Ŋäc nɛ. Ca dhɔr yɛ lap kɛ ɣöth thi̱n ka jɛn dhɔr yɛ gar kɛ ɣöth. Ɛnɔ. Guamɔ min dan in cä tɔɔc kɛ cäŋ kɛl. Kɛ ruɔ̱n, kɛ da̱a̱ ruɔ̱n mi nan. Ruɔ̱n mi nan kɛ ɣöö ɛ nɛɛdan ka run ɛ ŋa̱c inɛ nɛ ruɔ̱n ɛmɛnɛ ka ruɔ̱n ɛmɛnɛ. Duundɛ ɣöö jek ɣä ca gar. Ɛ jɛn. Ca gar. Ɛmɔ ŋuan kɛ diet ɣöö. Jɛn mëë ŋuan kɛ diet. Ala ɣöö diet puɔ̱nydɛ. Kɛ cok moc inɛ kɛ juey kɛ cäŋ da̱a̱r ciɛ malaria. Min cok puɔ̱ny kɛ moc kɛ kɔc. Nɔnɔ kɔc kɛ wä tɔ̱ɔ̱c luaak. Nɔnɔ min ca ti cam min cikɛ tuaak wa cuɔl i̱ biam min kɛ puɔ̱ny kɛ kɔc. Wa ɛ kuny mi te dee raan piny meth jɔk i̱ min cä tɔ̱ɔ̱c. Kalath. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt kuat. Kalath cu nyier da̱ŋ wä kɛl cu wä kɛl. Nyier. Nyier, nyier. Nyier da̱ŋ bä kɛl cɛ cu kɛ ri̱c inɛ ni kɛ ri̱c imɛ lolo cä kulɛ nɔɔk. Cä ŋiam ni rɛɛ puɔ̱ny luaak ni puɔ̱ny luaak. Ɛn mëë cä tɔ̱ɔ̱c kalath cu nyier da̱ŋ bä kɛl. Kɛn ɛmɛn kɛ Peter, Peter, Peter Cuɔl. Kɛri. Rɛy kɛ läkä, rɛy läkä. Okay. Cia kɛri puɔ̱nydä la wä cieŋ ruac kɔn. Ca wee Peter, Peter kɛri. Ci wee kä kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kɛri ɣät ni ɛn rɛy läkä bä. Ca wee kä kɔn ɛ ti ci nɛy bi ŋa̱c. Kä kɔn banɛ ben wi̱l ji̱. Täämɛ ji̱n mi cal ji̱ Peter ciɛ ji̱ raan duël Kuɔth. Cua wee ɣä. Ca jiök ciɛ kɛn wee ɣɔɔ kä banɛ ben wi̱l ji̱. Ca wee ɣɔɔ gɔaa. Ca wee kɛri. Ci kɛri gɔaa. Ca wee ɣɔɔ. Ca wee ɣɔɔ gɔaa. Ca wee ji̱n liɛŋ diet ɛmɛ. Kɛnɛ tuɔɔk käm ni bay run Kuoth, bɛ käm ni lam ji̱n gɔaa. Thilɛ maar kɛ cɛy-tan. Thilɛ maar kɛ jɛ. Amäni mi wä kään wä ben. Thilɛ maar kɛ jɛ. Ti ji̱ ji̱ cäŋ thilɛ gɔɔy mi wä kä kudu. Mi cak kɛ ben kɔn gaat ku diaal in kuany kɛ ji̱ kɛ kui̱ gɔɔy kä du. Cäŋ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci thiec kään kɛ liŋ naŋ. Lɛ wä dit nɔmɔ yuk kɛn kɛt. Jɛn dit nhiam. Ɛ jɛn dit nhiam. Tëë bä mi wä rɛw. Ti cur ti cuɔ kɛ di̱t kɛt. Ba kä kɛt. Min ca kä kɛt min ca kɛɛr. Kɛɛr in kɛɛr kɛ. Nɔnɔ. Cua kui̱c cua rɛ nyɔk loc nin cu rɛ nyɔk cuɔk. Cua nyɔk kamä. A jiök cua jiök an ma diɛn mɔ an ca bä ŋa̱c. A wä wa. Dee raan muc mɛ di yɛ wul kui̱c ca muc mɛ ca nɔŋ nɛ yi. Kɛ ɣöö ji̱n ci lɔc Kuɔth tɛɛk yi kɛ ɣöö ji̱n tɛɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ ji̱n bi ji̱n raan. Kɛ ɣöö ji̱n ci wɛt yɛn mi ci lɔ. Cua wä locdä ni̱n kalath mi wa̱a̱ kɛ cua kɛn i̱ diet i̱ tɛny tɛny cɛ diet mi ŋa̱c inɔ. Cɛ bäŋni kɛ da̱ŋ wärä. Cɛ bäŋni kɛ da̱ŋ wärä cua wä gɔ̱rɛ. Jarɛ buɔk kɛ tääk. Cu riɛ kulɛ bä ŋi̱i̱c kä ji̱ duël Kuɔthdun? Cua kulɛ bä ŋi̱i̱c kä ji̱ duël. Okay. Ɛ jɛn. Kä di̱t rɛwdɛ cu riɛ jiäk i̱di? Kään kura iran lɔ, bi kɛ moc ɛ moc kɛn ruac. Kam na raar. tekɛ nhial. Cɛ tekɛ nhial. Bɛ la part 1 nɔmɔ banɛ part 2 ni jɛ. Nɛmɛ muc mi ca ka̱m ti. Ɛ nyam mi cɔal i̱ Nyacuɔl Robin. Mun man ni nɛmɛ dee mi tɔt. Mi cɔal kɛ Robin Foundation. Jɛn ni nɛmɛ rɔɔd wä kum jɛ. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti a lot kɛ ɣöö ba yɛ guil kɛn. Mi wa yɛ wä guil kɛn bakɔ ben kɛ ji̱. Tɛkɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ruac kɛ ji̱ bä. Bakɔ ji̱ bä naŋ. Wath la na ruac thi̱n ti jɔk. Kɛ ɣöö go̱o̱r ruac kɛ kɛ ci mɔɔr diaal. Ɛ jɛn li̱m mi gua̱a̱mɛ. Bakɔ ji̱ bä jek thi̱n a. Banɛ cuɔ̱ŋ täämɛ koc cɛ tɛn. Täämɛ. Täämɛ kɛ mi̱eth cɔl bä laar a. Kɔn ci nɛy dee go̱r ɣöö den ɛ kui̱ yiëër. Ɛ jɛn. Kä kui̱ yiëër gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n jɛn pa ka̱a̱k. Ɛ jɛn. Jɛn ci jɛn pa ka̱a̱k. Ɛ jɛn. Kɔn täämɛ dee wi̱i̱ a jɛn ɣöö nɛmɛ dee thar cieŋ dee lɛ wä. Dee wä kuur a. Nɔnɔ. Täämɛ guɛy jɛ an run bi nɛ wä ala wä jɛn cäŋ dan bia ŋa̱c, bia ŋa̱c yɛ nɔ kui̱ yiëër. Ba kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cä dhɔru bi ŋa̱c. Mi ri ni da̱rɛ wä ti naŋ. Däm bä wä ruac kɛ kɛ nɛy la go̱r. Kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn mal yop. Kɛ ɣöö bi yop bä wä wi̱i̱ a. Kä ji̱n a. Ɛ täämɛ.